Hoo-ha! Hoo-ha! Mwamenye n'inganje umwami kazajya kwibara ku muhungu. Samura kwarabonetse. Hoo-ha! Hoo-ha! Saha. Kurumugora niho ushiramwe ibicu. Munyanari. Akakubanza kokora ibicu. Munyanari. Nyana ntaho uri ngaha. Munyana ni muri kumwe. Sinanzi ko. Ijoro rigeze ngaho uradakambye ngo uratashe. Umwana utamuzanye. Munyana ntaho ura. Muri kumwe. Munyana mwari kumwe. Je munyana nagiye gucura zire nagiye gucura ndakubwiye. Nagiye gucura ndakubwiye. Utakambye gukora iki ngaho. Munyana ntaho uri ngaha. Munyana mwajanye. Jene twakujana gute mu hariya mu rugana twakujana gute? No kurango betano no chimora munyana no ai. Ngaho ubona wari utakamye ngaho gukora iki? Araje kupfumba ngo zibicu. Umwana wanje uzumuzanye. Utamuzanye ntugaruke ngaho. Hoo-ha! Hoo-ha! Rugamba
amabukwe yombe. Kabu! Kabu! Kino nacho gikomeye. Kabu! Kabu! Nyarukamu! Nani ibintu byamwe bintaje mwishanje umuhoro je ntawurekera. Je ndawurekana itahire. Iyi ni inka yo ibaga. Nzotangura kuyibagisha nk'uko ya mama. Nk'uko ivugisha. Ngo nyatunze. Yo, inzara yakwishe. Akuzana yagahemba. Akajumura ino keji asha. Omenga ngara musururu. Sinamenye ukuntu kaheze mu nda. Ndazi reka nanze kundana ibicu. Nanze kundana ibicu mitintore. Izi kwari indya z'abagwaye inyo bazita inyonza. Bino vyuma birareme nako bitanze wamenga nibi amenga ndiko nkubitanga ibibuye bimwe byo mu ntuze byari ya munyasi. Bigire neza aho. None zirarura. Oya hukize ntizirura. Biko zinizirura gose. None musuri wenyene. Naba kabura namuhamagaye namba hadi akundi gwagwa kurujya mu. Kabura nini kigaga. Rona runoro ndaruca ngaha. Akura koze kuzi cyanda ruca ngaha kandi bijya wese ahora bakubwira ngo je ngo nama nta ngo abantu ngaha muntu ze. Bayita gute. Ega uhebuye ngo naho kore. Mu Ruganda. Umuntu washonje nitsa. No mupfuba nawe namba washonje. Ndahubagura. Ni ibintu haje myozo. Kijana kuva mu gatone ko nakubita mugaba nani navuga ko ari tuzobagisha yanko. Oya ne kuvuga ko icyo twoyibaga. Nane tuzoka makuru bijya bijumba misi yose. Ha? Akenye. Nuko tutoke tuginkoko kareka. Twayijyanye. Nyama y'inkoko y'abatunzisha. No uzoyikamwa amata. Kona magi ifa guta gusoba wamaze gukubita mu mako. Jesse ni wele ndayikorera ubusa burya je nayo koze nzi neza ko yo tuzobagisha yanko. Ariko racura ntibazo bigura. Bande babigura. Wowe kabura ko yiwe ngahaya mwisongo namumenga sinzi yo gwarutaye gogo. Ubaza hanyuma azoza kubwira ko Jesse ni ngagagura. Nigwa je nkora imihoro hanyuma nabo bagaca bijya kwirira isongo. Ivya kabura byo widoga ukaru. Abwo papa avuze ngo urukana barusigaye n'utuzero ramuvugira rero je nguce nirwa nganda ndagira imihoro kandi nawe kandi natiro nkore ziraru Ewa afisa bandawe. Anema Sanda kuba kweki mushikacu mushikanja kunda kugwaragurika cyane kabiteye ubwoba cyane nabona yihora wi hasi niruka ntakamba nibaza ngo arapfuye hanyuma hese akanya mbona ibintu nyamutima mwana akanakiza ubwoba nibiki biki Mwana areka tubona uko mwijoro baritaye hazi twagira uko aritaye hazi yaje nanze ko arapfuye ijya n'ingwara karonda Karonda hato umwe mu muryango nganye kuri basokuruza asokuruza nabo nyene baraguhasi abo nyene barabigwa nivyo byabishe igana so wawe niyo yamwishe nivyo byabishe barambesha bavyo ko yafire ku rugamba nasi yabyamutsinda nyabyamufati none kweki batagiye kwa kiranga akiranga baragiye ariko ibyo yabatuma ntibashobora kubironka yabatuma ibintu badashobora kuronka papa bavuga ko ari ingwanyi abo hari umuntu agwana cyane n'ikiye kintu cyamunana bavuga ko n'intare yazica uri kurambesha kandi wewe
ntiwumva ko bagwaye kantuzi hariho ibyo batashobora kuronka nshaka kutuza kwakiranga tu nane nokwemana n'umushikanje gapfa curiya mihoro uhora kuja kwakiranga ndabikubujije nane kweke wakonja kandi uzukunde umushikacu bishura nawe kumuhitana umwanya n'umwanya none ntiwumva abandi ko bapfuye kubera yabatumye ibyo badashoboye kuronka wewe niwe uca ubironka curiya mihoro hama turabe ko tuyironka ko n'amakeya shaka umushikanje apfe no jewe kwakiranga ndahakubujije jendo jai Kabu noza nabanyene cyangwa bino ndabitenga agenda bitsa namba bazo Sukuru yari iryoshye efise n'ubwabo Monya Ruga Monya ibyo yipfuca umuntu camutwayo ndamwicayo mbega yimwe ndabakura yo bahebanga cyatotse biga yaba yarigende cyavuye ku mayanza yaba yarigende mama wambaye kuyaga mama wambaye kuyaga mama wambaye bamba zabaye utanganika abana bare bazi waribonye nka mbere waramaye mu makungu zamuranga za Gitega zamutse mu ntara za Muramvya na Gitega muri Kayanza hakurya Tanzania wambaye kuyaga wambaye ikibano bashimana mu bantu bayariraye muhigi wa jambo zerutwa zegodo mbera kiranga cy'umweru nyakubaha kiranga kishira umweru narenzanye aka gashikanje karagwaye umutima kaguma kikubita hasi kira amacumu kira indwara kira umutima kira guhababuka twari tuje kugira mutubwire ukuntu kobaho niko konyine nsigaranye nka mushikanje hari ikintu yigusamaguza ku mutima vaho ugende twagwe na kiranga cy'umweru twari kwitangira mu icyo kimurondera cy'inyuma y'igihugu akomere turamuvura ibiganza n'ibitega n'imizimu gende iyo ngwara yatwaye sekuru igatwara nakuru
tuyijanye mw'ishamba turayibuvuye nisigara mw'ishamba akire ntabe nk'uko abandi babaye genda mw'ishamba gipfu urondera ikizino akije cyokeje genda amakana he kazi mwananzi mugwanu wange myaka myinshi twabonana ndakwishimiye kukubona mwakuze da nanjye nari nabakumbuye da urabona akaguma kuzuye muri bino bwami akajagari katagira uko kangana ibintu bitagira umutwe n'amaguru buno bwami ntibukeneye umuntu w'intege nke nka mukuru wanje none wikicaduka naco cyo mukobwa kivuye hamwakira hamubwira ngo niyinjire ngindi baravugana hanyuma yavyaye ku mugore wa mbere avyara ku kandi akandi gakobwa gagore gaheruka komoka yongera kandi avyara no kuri wewe kandi abo bose nabaza ngo nabashaka gutorana buno bwami munya niko nakunda ugaje kwa muganga azokuvura se nakurira uzokira munya uzokira turajana guhiga nawe utangure kwirukanga ubwire ngo gusibyo siko munya munya urashonje katurabahana ndakubwirire ubundi monya reka ushonje mba ndabibona sibyo nadukore ubundi uzokira ibyo Toka naona niweza kupomoka. Oya hamu. Ibitena bigira kera. Urazi umuntu abinyigishije. Sokure wanje. Yitwa nca mu bihari. Yarakubita ibundu gaca dufata twagiye guhiga ku nkwavu. Yo, nirirwa nje inkwavu rega ubu nubona nazingamyesha sinkija guhiga aho dabapfiriye. Asha, cyaciye bihagara. Bazi rero ngaha ngomba cyane ku mabuye urabizi aho bacanisha amabuye umuriro kuva kera bacanisha amabuye nakuze wanda kwanga ndabije umuntu azanye ko bizagukwiye gawe ntungora nadujakiye muzo uhejeje bine turabigabura ujya bibiranje bibiri sibyo raba ukuntu bagira Wow. Haramaze kwa kuko. Cyana. Ukari cyanira hamwe. Bimaze gusha rero. Tushigirane, tushiramwe ibijumba. Ngaho umuyaga wo gantabitse. Charaha kutambwiye ko urukura iki yo mbeho la angene ngoba
bite sako turi ngaho sinapenda kumena amaso wimva kuti wasuye kandi kubaba biriko birahera hati niwasubira kurya biraza guhera byose ibyo waramaze isoko yakunda kuntera dukura kiriyo orega impamvu udakunda kuguma uba washavuye nikurangira batakunda kugutera inkuru kera arabasazi ari bagiye kwakiranga hajya tuvuye hanyuma kiranga yarapfura abasazi bajya abantu bakora mu mutwe nka kaudesi ya waundi wabona yaca kwaje ari gusa baramubona ndabagire muri umwa wanje waje kwa rero nahise muri ubwami bwanje uwe umukuru w'ingabo w'ubwami bwanje igihe ntarabuvamo jewe nk'umwami shaka ingabo zanje zigume zunze ubumwe cyane gose huha impamvu ndakwamagaje urazi kuva kera narindi umugenzi w'abasokuru bacu bafite gusohora samuragwa hakaba hageze umunsi w'ejo ubw'ivyo rero umunsi w'ejo nta muntu n'umwe yemerewe kuva mu nzu uzobirengako umunsi w'ejo mu mwici nuko mwami w'Uburundi huha Nibiki muvuye munya none nawe ucitangura kweriza ubonye mama ndetse nakwaye bitu ndetse umwana wanje arahaje ako mwana wanje mukuye aho namuronde ndetse naramuhaye bitu muratangura guca ari robo wewe nawe urampe muki munya yega mwana ico kigugu ibyo bishatse jenzo apfuma ndabikutse ukwembura akarusho munya nawe comdega mba wiyeherana ureke kweherana umwana wanje mwana ubu nakinine kumetera umwana wanje apfuye kariko karisinzira ko usanga ashaka kujya none umunsi wose nze nane numwongere byo kurya ega karahaze mupfuye none twakubise ubundi zibiri zose aho nkeneye kumenya iyo wamujanye namutekeye ubundi twatese naho kabiriye nyabijumbo ntabijumbo jana ari ntetse nuko yakwavuga ngo arashonje ya mbere twayikubitiye ku ntereko nabaje sinzira mbwira umwana wanje ya kabiri twayikubitiye mu nyabunyegeri none aho mwari mupfuye ega mama nta kundi byari kugenda mawe mushikanje ararembye natizokugura ukundi kunashura kubaho avuye kwa kiranga none makure kimiso ndi kunakubwira kujana umwana kwa kiranga ukamenga nta bishobora kubitahura umva ni umwana kurujya muti kugira nyicira umwana yo akundi kuna ntweza kubikora
umwana ararembye kandi nawe nyene urabibona nta gihe asigaje umwana umwanya agumagwa hasi dawe yapfuye nta kintu na kimwe wigeze ukora umuvugira ibintu ngaho nyene aho kuvuga ati turabe ukuntu umwana dushobora kumuvura none abasokuruza bo ntibabaho imyaka 100 kuko umwana w'imyaka 2 ashobora gupfa sinari nakubwiye ko kiranganya atuma ibintu bidashobotse basokuru na basokuruza na so wawe yabatumye ibintu bakabibura gushika barapfa none we warubaye igitangaza baracari muto baje bari bakutse kuko imisozi ndakubwiye ico tokora kugira rugira ico rukoze ushaka nko kumenga ntushaka kumenya gutahura igise wagize umenga igise data nije nakigize uribaza ko umusozi none kubera iki nibo mukunda ko kinda kugira ko tugiye kuraba kurondera ivyo dushobora gukiza ubuzima bwe umusozi ushavura nimba dawe yarapfuye cyangwa basokuruza barapfuye ubizi gute ko uyo ashobora gupfa ariko yacari muto none ubukuvuyeyo nigikuzanye kigira kimukize dutumye ngo tuje mu ijamba ry'Europe sida kubari tuzana ngo ikizino ngo akije cokeje nikizino no kibura aho nyene numva ivyo baracyari bigo yari yatumye abandi ko babibutse abagabo banakomeye none haje tugiye kuragira Jesse nama ndabibona nzokirondera ndakiracoze bizoguhangira je gusakimwe kubwira utumva none nutumva gute none ikizino nico cona nene waho nyene abandi ko byabananiye ga wakira none byarabananiye cyenda tuvyo bari bagiye namba baragiye kubirondera heno bagiye kurondera mu mwongazi sindo jaje adora turira hariya mu muza mu kwa bucumi mu mwaba kwa bucumi nobura ikizino n'ijyamigenereyo jewe je nzokora ibishoboka byose nzokirondera je ndaziko nzokironka kweka imisozi gira umviriza icyo umutima nama wawe kubwira ngo basokuruza ngo bagize namba barapfuye ntibapfuye bakutse aka kana gafite imyaka 2 nikwakwiye kubaho ejo nzotsindukirayo umutwenzi umwami yavutse ntagire n'umwe azosohoka ejo umwami yavutse nta muntu azosohoka gusohoka ejo umwami yavutse birabujijwe yuko atari moto sohoka ejo uzosohoka azokwicwa none namba umwamara azogira umunsi mukuru jewe ibyo birandaba cyo nzogenda gusa umwami yavutse ejo kuzo bamunsi uca bamwica nta muntu ari kuri gupfa munsi ejo azokwimika umwami cyebyo ntibindaba oya ntibikunda none bazokwimika umwami ndeka ubuzima nce nzogenda baja namwe muje kumutambira none utagize basi kugira ukize mushikawe mugabo ntibikunze mama ntibikunze gute kubera iki ukumuca intege hema kwe kukumuca intege none nababura mwese nawe uzoja mvume mbura umwe ngira nababure mwese ibyo ntibindaba nzogenda ninyegeje nce mu byatsi mama nta kintu na kimwe kidashoboka iyo wumviye umutima nawe ndakwihanije ubona ko ibintu byose ndakubwira uko umubirengaho jewe ejo ndakubujije ntaho uzoja uvyumve ntaho uzoja udashaka ko ndababura mwese umwami yaravyase ngo umuntu azova mu nzu azoca yicwa uvuga ko ejo ninaja mu ishyamba ry'ubupfundu badusha banyita uzoja ugiye naho uca ndababura mwese mawe ngira ndababura mwese rero mawe mbabarire cyane ntandi mahitamo mfise ntegezo kugenda kurondera kiranga tubwiye ko kiranga yavuze ko asigaje umunsi umwe ugira abeho umunsi w'ejo kirezwa kugenda ntandi mahitamo ndajakaye
ngayakanga bambetha